Hi guys, welcome back to my YouTube channel, James Langnepo Vlogs. Non neli non kedoklok adim lake ladak Rangsibon aklam alongsi dolo, don atum, Chinthong, Upper Chinthong alongsi dolo. Pining asingkan, pining an ingdeng 30 an nanglitanglo don atum, lasi pining sitame Karbi Riso Nimso Rong Aje along sitame pini ladak lahenlo, nelitum ahavar mate ladak Chinthong Rangsibon aklam along sitame pini sitame kapangthai loklo jo, lasi alanglitum sitame arjudetlo nang. Lapen choro parlo alanglitum sitame kadokave sitame ladak chepaduk pen asai, ahem asai lo chebikok chebikok pen ladak sitame asai angdeng kedeng, arpu kedeng mate ladak sitame nangklem chepaduk apor alanglitum sitame choro parlo. Lasi to ni nangli pu-ik tha, ladak pini nanglitum ke nangli konat havar pen vang, koloso arong pen lo? Neli Langhonjar pen. Langhonjar pen lapen pini ladak nangkapangthai mate nangkepan lapen nanglining kosonlo, isi puji. Neli ning arong-olo pini ladak ilitum arong keklem kedam. Kalang lo. Neli ning arong-o neli ke. Kalang lo. Lasi alangliphan sitame choro lo, nangli ladak asai nangkeklemdun mate ladak sitame adim nangkepangthirdun apot lapen lapu pipi an sitame chetong loklo jo, ni an sitame chetong lok, kosonlo ni? La. Nangli sitame kepangthaidun loklo ke? Oh, jo kedetlo ke. Oh, kalang lo. Lake methang ajutang. Kalang lo, methang jutang jubat, jutang jubat ke, Oh, kenangsot. Kenangsot lo, kalang lo. Lasi neli ta nangkepangthaidun. Kalang lo, kalang lo, choro lo, alangliphan sitame. Lapen lapu alanglitum sitame dolo jo, aduk pikpik an lo. Lapen damlo nang, mandu ahin sitame dovek an jo arleng. Lasi alanglitum ahin sitame neli sitame paklang aphan bor-ipo. Jo, lapu korjang atum sitame, korjang langmevek vek an jo don atum langtha. Lapen hem tap karlu loklok lo jo. Lapen ladak anitum sitame parjul nang. Kosonlo ni nanglitum pini ladak asai angdeng nangklem pen kosonlo nanglitum aning? Nelitum aning arongpik an lo. Anpar abang ke nanglitum aphan aru nangpaklang ponpo don atum. Jo, lapu anatthu sitame keklem loklok lo jo. Kosonlo Philippe? Keklem loklok ke? Oh, klem. Kosonlo pini ladak keklem pen ke? Mesen lo. Kalang lo, choro. Mesen pensi pachun ponpo. Choro lo alanglitum sitame jo. Lapen lapu sitame. Kosonlo Philippe? Kalo, methang ajutang ke jo. Kalang lo. Methang jutang jubat mat kachinghon pen ajok ladak sitame kepachun mate kevang apor alanglitum sitame choro parlo. Kosonlo im pini ladak nangli asai angdeng, methang asai angdeng chi-up kok pen ladak an nangkepali pen kosonlo? Arong lo. Aku keklem kedam. Lapen klem receipt. Theklong pen. Non puthot sitame neli sitame nanglitum aphan sitame nangpaklang pon thulonglo, lake ladak Jamili athon kesomji adim mate kebiji adim lo don atum. Lapu alanglitum sitame chepaduk bik an lo jo, alangli men lake Borlongki Bey neli ik la. Lasi alanglitum sitame non banghini sitame chepaduk bik bik an lo jo, non sitame color kevit loklok lo. Dak abang sitame Jamili athon keparjapji adim lo, mate kesomji adim lo. Lasi langmevek an lo jo, ili Karbi pijiso color sitame vitlep vitlep amat chelangmevek khangjang lo. Lasi pining an ingdeng 30 nangplengdang lo, Karbi Riso Nimso Rong Aje ladak nelitum Chinthong ahavar along pusitame. Lasi nanglitum sitame nanglangdun ikdon, mate nangchetongdun non, nangchetongdun ikdon. Jo, ti kopi tong sunang selam ti jane. Jat ta ber mo le jo. Athak ta ber. committee atum sitame chepaduk vekvek anlo. To dak pen choche junje alanglitum sitame keklem asai angdeng, amethang asai angdeng chebikok chebikok pensi alanglitum sitame asai angdeng, ladak ili jutang jubat chingthur nangji mate ili khei sitame ansose paphrangdun nangji pu ajoine pen ZKYF pining aning 30 anangle tanglo don atum. Lasi alanglitum sitame chepaduk vek anlo ladak la Jamili Athon keparjapji adim pusitame lapen alanglitum sitame ison sonni sitame arjudetlo na. Kosonlo bo ladak keklem pen nangning kosonlo? Klem non amat ke chini nangji yo. Oh, keklem ini ke, klem mesen bo ini ke. Klem ke, klem bom late, klem lapulo. Mesenlo. Kalanglo arni keso pen alangli sitame yong e thok thor thok thorlo yo, alangli sitame yo choi jum thor anlo don atum. Klem chepaduk vek anlo. Lapen pining ingdeng 30 an nangkelelo. Lasi nangli kosonsi puji? Pining aningkan kosonji? Pining aningkan ke mesen me-et pen tune nangji pusi matha damlo koson. Kalanglo. Chorolo alangliphan sitame than pachini apot. Lapen nangli koson? Ladak keklem pen pini kosonlo? Sa. Pining ho? Oh. Lo? To, pining ingdeng 30 ho. Ingdeng 30, Chinthong Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along. Kalanglo. Tirpi pon atum along pini arong kihi. Kalang. Pai kacherapdun. Thang ajutang. Jutang ke bangphutin ta, akhei tin ta do apotsi. Kalang. Thang Karbi jutang. Sai cherapdunlo. Lapen mesen me-et pen chunponpo pusi nelitum pen ke. Ning aklong pen chinidam. Kalanglo. Lapen ke Terang atum pusitame nang mesen mesen pen alir acham pate ponji pu atum sitame ahavar tin pen kevangji atum ta. Kalang. Bising bomlo. Si pini bang ke niphai isi arni 10 achiklo. Kalang. Klem pajut si arni lo. Sai arong aje bang pen akan si chengpon. Kalanglo. Lasi pini abang ke kam klem sitame ajat asai ahin sitame kechun kechun bomlo sitame tangte pinpin lang don atum. Lasi non tangdapo lapu lake, heri lo Karbi Hemtun non, non lomso aphi sitame neli sitame nanglitum sitame nangpaklang ponji aphan bor-ikpo don atum. Lapen halapu anatthu abang ke pandal lo mate stage lo don atum. Lapen lapu sitame alanglitum sitame sarpimar atum sitame edon inut langpet pen methang methang mena mena sai chibikok pen sitame alanglitum sitame dak klem chepaduk apot alanglitum sitame choro parlo. Lasi ilitum kachingthur nangji abang lalo don atum. Kenangsot lo labang ke ilitum non ZKYF alam pen aputhak sitame ilitum sitame ladak chingthur nangji lasi don atum nanglitum sitame arong aje sitame alon belon nangpidun non nanglitum sitame ladak nangpalidun ra ladak sitame khei ilitum sitame khei sitame ansose si chingthur nangji lang don atum. Jongsi ilitum non ason chetongte jongsi ilitum jongsi non ason son lapu em chepaduk de jatje pulote itum paphrangdun thekthe je don atum. Lasi nanglitum sitame chi request mate choningri kangtung abang ke lalo don atum. Ladak nangpalidun non alir acham nangpidun non nanglitum sitame lalo. Neli ahin pen nangpachiniji abang ke.